Және қазір қандай сәт ой! Тамаша мүмкіндік және Жерар голге өзімен жауып үлгерді. Қақпаға соқ! Гол! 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 Құрметті көрермендер! Бұл Жерар гол! Ойынның 21-ші минутында Жерар гол! Үш қорғаушының аузына қағылып кетті, құрметті көрермендер! Есеп 1-0! Жерар гол, палочка-выручалочка футбольного клуба «Кайрат» открывает счет. Давайте смотреть повтор. Гоу оправдывает, конечно, звание лучшего бомбардира. Ну, отличная передача. Здесь он развернулся, перехитрил защитников и голкипера. Отправил мяч в дальний угол. Құрметті көрермендер, бұл Жерар голдың Қайрат сапында еурокубоктарда соққан 8-ші голы. Бұл көрсеткіш бойынша ол Самат Смақовты, яғни бас мергенімізді қуып жетті. Құрметті көрермендер, ол Нұрбол Жұмасқалиевпен тең болып тұрған, осыған дейін 7 гол болып тұрған. Міне осылайша Кот-д'Ивуарлық легионер